yang harus diperhatikan pada kasus batuk darah, apalagi batuk darah berulangnya, apapun penyebabnya. Prinsipnya adalah kita harus menjaga tekanan dada tidak tinggi. Maksudnya apa, Dok, tekanan dada tinggi? Tekanan dada kita akan tinggi bila kita mengangkat berat, bila kita mendorong yang berat, bila kita BAB-nya mengejan. Nah, itu tidak boleh, harus dihindari. Tidak boleh mengangkat berat, tidak boleh mendorong yang berat, tidak boleh BAB mengejar, supaya tekanan dada kita tidak tinggi. Tekanan dada yang tinggi bisa menyebabkan pembuluh darah di dalam paru kita pecah sehingga akan mengeluarkan darah. Bila pembuluh darah kecil yang pecah, darahnya akan keluar sedikit, kadang bercampur dahak. Tapi bila pembuluh darah besar yang pecah, darahnya bisa banyak dan bisa berbahaya. Semoga sharing hari ini bermanfaat. Salam.